Ya, karya saya ini berjudul Life, Love, Peace. 它的名字是 Life, Love, Peace. 所以是那个怎么样？ I 那个 Life 是我们是那个什么 Life？ 对，生命嘛，哈、对，生命。Peace 是那个 Peace， 和平。对。Jadi ketika kita diberi kehidupan, kita harus mengisinya dengan cinta kasih. Kalau itu kita lakukan dalam kehidupan kita, kita akan mendapatkan sesuatu kedamaian dalam kehidupan kita. Di sini saya simpulkan dengan pagi, siang, dan malam. Itu kehidupan ketika lahir, ketika mengisi hidup, dan nanti kematian. Jadi diisi dengan... Pagi, siang, malam. 中午晚上还是这个是一天现在以后死掉以后这个出生然后这个是现在那个我们 life 然后这个是我们死掉以后dan Buddha yang mengajarkan tentang kesederhanaan tentang cinta kasih sayang itu saya ambil karena saya tinggal di dekat Candi Borobudur di Jawa Tengah Indonesia. Das nege Buddha mengajarkan. Das cerita mengajarkan cinta kasih. Buddha cerita nege Busa 是不是？对 ，Busa， 阿弥陀佛那个。对。就是他是那个教他爱，那 love peace and sayang dan kesederhanaan simple dan saya bicara dengan simbol-simbol apel. Apel dalam karya saya adalah simbol kasih sayang dan perdamaian. Dia yang na ke pinggo apple pinggo pinggo itu na ke ai de 对，所以只有中间这个有苹果。对。其他没有苹果。哎，那什么啊？什么？对呀、啊，全部是苹果。对，但是那边只有画苹果吗？这边没有画吗？这个是 apple。这个是小时候那个是苹果。哦，那也是苹果。对，这个是苹果。哦，颜色为什么不一样？跟那个 warnanya nggak sama。Nah, itu tadi ini kan perak ya.Milenium zaman sekarang ya itu kan semuanya tahun milenium disimbolkan dengan apple dengan silver terus ini kan masa depan future itu aku ini sekarang itu na ke yang na ke biasa na ke cin now setiap itu dia yang na ke cinzi na ke cinzi cinzi dia yang terus ya jadi harapan saya jika apresian atau masyarakat melihat karya ini terinspirasi kemudian melakukan hal yang sama ketika diberi kehidupan mengisi dengan cinta kasih sayang maka kehidupan di dunia ini akan damai semua. Jadi, kalau banyak orang melihat dia, lalu berharap dia akan dengan dia yang这个东西，后面那个，这个。会保佑他。对。这是 symbol of world， group， 今天是 symbol 世界。但是这个是我们的 world， 对，这个那个印尼、台湾、美国什么东西，就什么那个。他有没有加持过？比如说这些神明的话，你们有没有叫加持？你知道吗？加持是什么？就是神明保佑他，有人可以保佑，让人家看的时候他会更好一点。对。刚，他是很猛的那个，人家看他比较好，跟他好。
还有没有？不，那边还有什么？还有什么？ada lagi? Cukup. Thailand.